sarlinganira. Basang tepi. Ing suning lawaniang padukaning Batara Déwa. Muak guru reka natan sakamunggalakening tatwa carita. Moga-moga natan kekening cakrabawa muak risoning upadrawanira. Rebut unang carita sira Diah Ratri mabarabar maring kruna. Amujahang raini Dayu Pramesti natan kanuane. Angamet marikanang nikang gelar prameswari maring Puri Maya. Sisa dua saudara perempuan yang hidupnya sangat rukun, yang bernama Diah Ratri dan Dayu Pramesti. Hati-hati banget sira. Diah Ratri, amujahang sira raini. Mereka berdua dibesarkan di lingkungan kerajaan Maya Laksya. Namun, Diah Ratri terkenal akan ilmu hitamnya dan Diah Pramesti terkenal dengan ketekunan dan dharmanya. Singkat cerita, ada wasiat dari sang raja yang telah meninggal agar di antara kedua putrinya menjadi pelanjut takhta kerajaan Maya Laksya. Namun, karena keegoisan sang kakak Diah Ratri untuk menguasai kerajaan, ia pun memperdaya sang adik untuk bertapa di Bukit Malika bersamanya. Tiada lain tujuannya, sang kakak agar adiknya dapat dibunuh, sehingga sang kakaklah yang akan menjadi permaisuri. Mangit sira Diah Ratri mangabar-abar. Pertempuran pun tidak dapat terelakkan. Mereka pun saling menunjukkan kekuatan dan keteguhannya. Sama adari, asawilan sira Dayu Pramesti, ayu ilmu marikanang kelelituan. Teruna Eka Genta Dharma Bakti, Desa Dajan Peken, mengangkat cerita ini untuk mengingatkan kita semua, semua insan, agar ingat akan berbuat baik. Eling akan menyama braya bahwa kita semua adalah saudara. Semua seperti slogan yang berkata, "Sadu Mawang Anuraga," yang artinya setia dan bijaksana menjalankan dharma demi kecintaan pada tanah air kelahiran dan sesama. Pelindung Bapak Camat Tabanan, Bapak Perbekel Desa Dajan Peken, penanggung jawab Karang Taruna Eka Genta Dharma Bakti Desa Dajan Peken, penari dan penabuh sembilan sekaa se-Desa Dajan Peken yang tergabung dalam Karang Taruna Eka Genta Dharma Bakti, kostum dan properti, Garapan Art Production, dan Paguyuban Saput Poleng. Kita sambut bersama Karang Taruna Eka Genta Dharma Bakti dengan judul Tatwa Kala. Carita, carita mangké para prawiran sira Diah Ratri katekening Dayu Pramesti. Natan sah, angikenang marikanang wiat ring Puri Maya Laksya. Istri Mahkotama. Yata angelar kanikanang yata maring sira Hyang Prabu Wisésa. Setata bakti ring Ida Hyang Prabu Wisésa. Lamakana, lamakana sida jaya jagat maya laksana. Duh, daraning armijil sira Diah Ratri, katekaning dayun pramestinatan kanawan. Apa nikanang pawestrining utama ring Puri Maya Laksana. Listayuning sira Dayu Pramesti, patikenang sira Diah Ratri, kadi Sang Hyang Semar. Marganang prawiranira. Duh, para prawira makasami, adi yang makejang. Kéto masih déwa Dayu Pramesti, adi natang anwani. Kapan nikang swacarya karyané dini jani ring Puri Maya Laksa sampun sida labda kadi sampun kasidaning nyambung. Jani kéné, kéné adi. Kapan risep peninggal ni Sang Aji, ada titah, ada pisaman Sang Aji. Pang sida Puri Maya Laksa ni kaambel antuk sira sang. Sakémaon asiki anak sané sida malinggih nyen kéto, kéto. Duh, Kakanda. Yén kapisikian titiang, titiang boya ja sakadi asapunika. Nénten ja ulah titiang maring tahtah durus, durus angan malu cokor sané malinggih. Adi, ten dados kadi asapunika. Minab ada nyén lingsik pisaman adi pang kema nyén gelah nangun tapa semedi ka Bukit Malika. Apan yén jeg sida petapan teguh ring petapa, duh anu lakar putih dados permaisuri. Kéto, kéto, kéto pisaman Sang Aji. Kuduh, kuduh, oh, titiang sairing. Yén mula ké titiang bakti ring Sang Pitara, baktin titiang majeng ring Sang Hyang Widi, kéto masih baktin titiang majeng ring Puri Maya Laksa. Titiang tuah sairing. Adi, kita masih prawirangka makasami. Lan kingkinan mangkin yadnyané lautan-lautan. Yén titiang kasarengin adi jagi ketemu. Nanging tapa yadnya sendiri. Keluar. Rika carita. Waruwat ning sedaya. Nah, nah. Lan malila cita, pang kita, pang kita. Ayu tunani pariyata. Ayu tunani pariyata. Dabdaban, dabdaban. Lan malila cita. Sira watikening sedaya. Apanlah pada nginap pepareng. Lan jani, kita para buta budi kala sedaya. Mereka. Para watikening sedaya. Apan ikanang ada sojar sira Diah Ratri tuan putri cainé sing ada lén. Kemu nyén gelah, oh, kemu nyén gelah, magegebug ka Bukit Malika sing ada lén. Mejahan sira rainia Dayu Pramesti natang ada maneh. Pang tawang cai, oh, pang tawang cai, oh. Mapan sira tuan putri, oh, meken dadi permaisuri dini, oh. Kéto nyén. Bos siaga cai, bos siaga. Raksasa kiap, kiap cai né jang-jang né. Oh, cai gladi nganti jam 2 ibi, oh. Men kéto lumaris lah pada ngenak pepareng lawan sira bersama. Sabaka dia. Rikananing caritaning pawestriné utama, mangkin sampun ikang Bukit Malika. Kadén Kudayu Pramesti. Lah, dabdabang, dabdabang Idéwa. Duh, Idéwa Dayu Pramesti. Apan ikanang sampun jani gelah adané dini di Bukit Malika. Né nyén tongos petapan sané becik. Dini nyén tongos gelah anu wilakening sabda bayu Ida. Kéto, kéto lagi. Uduh, temu. Beneh sajan bebaos angan Palungguh Cokor I Ratu. Apa? Adané jani dini taru gedé kéto masih ada telaga. Né pinaka tongos petapané sané dahat mautama. Oh, lan, lan jani siagang petapan kingkinan, kingkinan petapan nunggilakening sabda bayu. Adi, men kénten lan pada sairing. Lumadas. Ritakananing caritaning ikang petapa. Wang ojah ikanang bayu sabda. Marikanan ikanang treng puri dina aku kenang marikanan laran tawa. Otian marikanan ikang matur gambut maring bukit mai. Apan ikang sira Diah Ratri, angregep ikang petapa, maurip roda maring angan. Waruwat kening sedaya. Apan sira Diah Ratri natan hanwani. Jin samar sétan dedemik para rencangku makasami. Lumaris kita meraka. Tulung, tulung titiang. Tulung, tulung titiang. Kita Dayu Pramesti wong durmuka kita. Apang tawang cai. Rengu mangki sojar siang. Apan sira Diah Ratri natan hanwani. Jagi angamit jiwan pramanan. Pang tawang cai masih sing jada sebenarné dini petapan, tu sing jada lén ékan-ékan siaku, jagi amejahan kamu pang sida. Waké sané dadi permaisuri ring Puri Maya Laksya. Apan sira Dayu Pramesti maring angan-angan matangis-tangis. Uduh, uduh. Éling-élingan angan Palungguh Cokor I Ratu. Titiang sing jada lén tuah rah ring Puri Maya Laksya. Kéto masih titiang rah I Déwané. Éling-élingan I Déwa. Apan kroda maurip sangkaning jenek angan Palungguh Cokor I Ratu. Yah, kita Dayu Pramesti. Awi kedatan ujar, yén ngenak centok mari kami selesai. Sabar ya. Oh, wajib anak bela pati para prajurit kanan. Oh, satu prajurit. Apa di kanak semaya sira tanding jurit. Yén ngenak lah pada ngenak. Sama dia. Para wanita sedaya, para sedaya, ngenak tanding jurit terima. Sama dia. Mangkin kusuma paniakrata maurip ing angga. Kita Dayu Pramesti. Lek atin siaku mirip amonto mula kawisésan cainé. Mangkin renga sojar siaku apan wateking para déwata nawasanga sami nanonton saning amrih pecah nia. Krudia! Uduh, Déwa Ratu. Yah, Dayu Pramesti. Jani cai sing aja ada lén lakar mati. Priangan alus ira Dayu Pramesti mabar-abar ing angan. Kerja! Yéh, Kakanda I Déwa. Apan kita wong ahimsaka cora. Ulap I Déwa tekén niadana tahtah, ulap I Déwa. Apan kroda maurip ring sakaning angan Palungguh Cokor I Déwa. Mangkin renga sojarku, yén saja ké titiang sing sangkaning jenek bakti ring Hyang Parama Kawi, yén sida mbok ngwetuang urip titiang, ngamatiang urip titiang, ditu rah titiang yén mawarna barak, yén sida mbok ngambil jiwan prumanan titiang, lekas titiang mati. Sakémaon yén pelung nyén rah titiang, ditu nyén mbok lakar kasor, kéto. Yéh, kéto Dayu Pramesti. Da cai liunan munyi, atak kawisésanmu, manadi apa kéto? Sawang adia. Apa nikanang carita sira Dayu Pramesti? Pangregep marikanang anu nglakaning sabda bayu Ida. Kita Dayu Pramesti. Saja mawisésa cai, men kita lah pada ngenang, centok kawisésanmu kaya mangké. Sama kadia. Yéh, Ida Diah Ratri. Renga sojarku, apania wong durmuka, ahimsaka cora. Saluiring manusa amati-mati saluiring manusa, natan sida mangguhing swarga, yén ngenah centok mari kawisésan. Yah, Ida Dayu Pramesti. Monto gen mirip kawisésan cainé. Oh, yén bisa jadi apa cai jani? Oh, pesuang onyan kawisésan cainé. Atak maring kawisésan rebut centok maring siapa? Yah, Ida Dayu Pramesti. Lah pada ngenah. Centok maring kawisésan. Sama kadia. Uduh, Déwa Ratu. Sangkaning titiang ulap ring Lanang kerodané titiang maurip ring sangkaning jenek kapisikian titiang. Engsap titiang né madan nyama. Engsap né titiang madan lima batis. Apandikanang pawestriné utama cuh renga sojar sira. Uduh, I Déwa Kakanda. Apandikang keroda maurip sangkaning jenek. Palungguh Cokor I Déwa. Pelih I Déwa ngaba déwék tan mangguhing swarga. Ni sané kapangguh tatua kala. Tatua sing ja ada lén sané mawastu darma. Kalané mawastu galah. Galah di guminé wenang mabuat ri sajané darma. Ada sangkaning sané maosang prihan temening darma tumranang sarang. Utamang yadnya né gelah ring marcapada pinaka ngamolihang sané mawastu karahayuan. Kéto, kéto. Ampurayang, ampurayang titiang adi. Renga ri sojarku para dua daran. Iki mawastu tatua kala. Samangkana ripunaning tatua carita. Om Santi, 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 Om.